Dai, buona luck bro Vai vai Vado Ok, dimmi subito se sei buono o no Sì Però sta qualcuno Forse pure tetto forse a terra No, non a terra tetto Giriamo a destra Sì Sì Vai, vieni Tutto nostro, prendi il scudino a volo Scendere Ok Non ho arma Uno sotto Non ho arma Se ne vada uno da te, uno da te È senza armi, stai calmi Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho l'arma È andato sopra Dove è andato? L'ho perso Sopra credo Sì No, mi sparano Dietro, oui, oui, oui Sì Mi sparano da 300 Io non ho armi, Vincenzo Ma coglia Lo scudino ho portato No, no, ho tutto, tutto È tutto? Sì Le armi mancano Eh, sì Vuoi un shotgun? Sì Non ce l'ho arrivo Oh, sta fuori, fuori, fuori Vedi Ce l'ho al tac, sì, sì, preso Pusciamo questi Questi? Ovest Qua, 240, 240 Dentro stanno Sì No, già sono saliti Già sono saliti Sì Non ho mazzi Ma coglia Qua da me Morto Morto Bumbe Togliti Sono sopra Sì, sono sopra il tetto Uno qua da me Vengo Da me Faccio scendino Vengo sotto Sono un pento qua Qua, qua spacca Cazzo Bumba Lancia il C4 Siamo nella merda Mi fa Mi fa Mi fa Che Mi fa Un'altra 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 Resta pure il tuo compagno di merda, mi serve la kill Sì, sto aiutando di nuovo Resta pure il tuo compagno di merda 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 Dai che ce la portiamo a casa Pure questa Vai con calma Lo so Lo so però devo puntare in alto Lo so il sicuro Queste erano scarse si vedeva Cazzo di falò non ce l'ho Fatemi un altro scudo Per favore fatemi giocare tranquillo Vedete se Francesco muore per favore Ora te lo dico bro Grazie a tutti Grazie a tutti Che cazzo avevo? L'altro Morto con 7 kill Vincenzo Ok Per ora lui sta a 12 Abbiamo vinto? Non ancora 12 complessivo 1 in vita No non ho capito il ragionamento Nulla Vabbè Non mi dire nulla Sempre 1v2 Uguale Perché uno solo è morto di loro Non sono morti entrambi Ok Cazzo sono andati Ora stanno a 12 kill No raga mi servivano quei due Erano handicappati No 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 Mezzo panino no Grazie Grazie a tutti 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 Grazie a tutti